omurubiri okubwatya nigo kurigirirwa n'ebigori byonsi. Esabari oboncherera no morobiro kone tuasore ne yapaseni kia Ndizi kujikira likoria Alamisi ensa mone nusia margoba astogo talera abonchereria imena isiko yorogongo rwa Gusii twemanya na kibacha gete oboncherera bwaboni kigeta bakamuki getamuke nagochora obonchereria buga kurende umanche muligire ine nomanyete nka compound ya gukero kwagachire naboko yerose bya kwaye cyanje bya kwayerose bya mauga kurende likoria rero nigo twatalire asense meyega yasenika unorose ase compound yega nigezete gukekwa na mauga ye aina asetugo chikwemanya na kyo monchererio yega achage to bonchererio bwega bwaye na kyago kora ochena compound yenya kubage korokana asenchera endongeni kunde omanchi muri tara na inche goika omorio inyora asense mochichi mitandao asense mo ya Facebook na bako tonyora wetra Ndizi TV News Digital na boiga asense media YouTube na bako tonyora wetra Ndizi TV News asense mo ya website na bako tonyora wetra www.ndizitv.or.ke Yetaria na Frida kerubo ikaransa oike elinde tosange amange coordinate tomerene no monchererio yega atatebi na kyakoro na boiga asense meyega mbonchereri kiboli agokora karibu sana. Asante sana. Na boko manyo moncho moligere na kyokoreko asamarieta ankoro kujona nchangu gaigane compound ya kakabisa ya sega sintangani nakore kerigende kerwata ni gasintangani gwakore to moncho molya natuje kumanya gasikie yega gwakorete igase korire gaigane gasi ya landscaping pottery ground decorations gusmeka mauga gasi twaro ide abuna mauga chanchire gaiga nayo monye no yakorete ni ncho monye no yakorete yo ngikyaga to kaimukie gitambukiro cyogo cyako boncherera bwa landscaping yase orogongo rwa Gusii onse korigere likonsa sorogongoro igore itabanta bangemba korete landscaping na inche koru karen tuanse tobo safi sana kwanza mama na anse tobo safi sana ore kina kige ntekina nekia mfutile sana nkara making a compound yaro kana clean and green in again take your society na omogen gago to appreciate ya safe rocky ground yarete bono ningo kwegerete goseni ngo weto goseni go gukora landscaping obo semi tatang kara landscaping ono abuna ona kabere bunengo kore bintu binde na inche true morario na bwata bwo gutaka kumanya na inche nkagendera kusoma mono ono ona manyerete kote koros flower pots kukora ground decorations kufanya stone pitching bintu byonse akobere go kwendere bintu aina agabo ige bintu byonse pinta to minore gukora kero kwarengo umwana ngo akamorode kagukora na kamorire gakora sana ukamenya kuimukia gitambukiro cyogo cyakabona ayo monyene na inche ngaimukige tambukiro kyangateba kya korre yega na inche nkina maintain landscaping yeyo akora ono nkara na inche tiga mente koros chipots kokora ground decoration nebintu binde bingi ometa abantu sorgongo rwa Gusii abantu ntumaiti landscaping ningi anonyere kwaresera umwancho murigereria sobwagare landscaping ningi asibali batamete landscaping noko etangani kapsa noko leverage the ground kebe fit ya se compound ese compound gete yendo ya kabere no kora stone pitching ya se bwenerete amagina banguya asta moga bwente gosime ko kwanya beka sabwente kobera moga tabwente gosime kukera se amandon aleteri moga ndon se abwenye to sime ku compound kwa ramoga kyata keile oni flower pots takere kwa rest bwente ko specific places chiaba ya kapisa kwanza tebiringe kwa nyata maige kurwa se tato mino ekero gwacha gitaye bono ngai gwacha kire tayo monyene ncho monyene compound yo buna munyero chega na nyatago ira marabanja sana nkobeke gento
and nacho next time na rankeri buja na getagora twabeke genteke nga ono gokora igwa sama tukamange sana bakanga chakwa perfect ibone combo di ganansirete ono chiflapot si chioro chigane chiange mara 10 igabo 20 igongise gotebe ibintu narosiri ne binge sana mpaka yaikire sa imbwa experience una kara chiflapot tingo iranga kimingi nabonkobera maybe 1 hour ndo chiflapot ange 50 do experience imbwate nekenge Ndiye mana sana umwancho muri wita Ndizi TV niyo tugendete gusanganira John uyo gukora ubonjere bwa landscaping korwa se chinseme kiga kiasunika boneka tukoira na kwanyorera maigiri korwa se 3 mino practical yage ntanganinga ikwa yetemerete practical ya nintanga joto kwenye gento kenyito kira se client jokera wachira kore client ga se expected you give him the best ona go entanga ni kabisa kananya korere na abayuri baona kiba respond tekera kwa yara sete karana rositiri tangani egento na rositino nchene expected tinkebeigo nayo tana rosibigente yana baraba gante okora uko challenge dia se party yiga ona genda motu gendre okara landscaping abona kwa rosiria ase compound ya inuka yechena buyo gakora landscaping yuka yakora century ndonge na kikwanyorete customer ya yentangani customer ya nintangani ngotwara turabage ni abange sana se compound abange sana ono true abantu bagocha bagatere genda muchigete morre una rosiri una barose tionge palace ono true that abantu bakaba bagocha abange bacha korigere ono true that inganza konyora customer chinyingo almost kira litongwa kerosiri nkayore ngchendore gasia ono true gasi njana ndina baile gino korra abantu ona abantu korre gasi kwarangiriyo narangiri gwanga ona ekero kurigereria asama tukali amaiga ntumetenga 3 mino chi skills abote chia landscaping ine chinge nabone igase go ikirase gase yawe ya landscaping ebintu mbiroro kwa mentere akero kende chi skills echonga ikwa rusiri koru ukwagenderere komenta chi skill chinge chia landscaping to ba chinyora classing Muna ebinte binge sai sana bira online onse korigere ebintu biko online ne binge sana bon skill chinyinge bune chokora chiflapot abongo rigere skill bune gento getege ko online china ke modify my own way gebwe kanegento ke exact ona gebinte binge sana ngoso online na you cannot na gere gento ke kero siri gebekawa you na inchente brand my own things in my own way na ranki na change gento kikabekena akero kurigere totebe a client giachire maybe kyarigere ile compound ye ino okorangeiri gochia somo chioye atagete omokorere buna atagete ayabuna omonchorere o landscaping ngochire ku advice chi clients yabona kyoba obwenete kubakorera imireme ritanga ni kabisa kerana ikire se client yandangiri nchikorigere gasi ngoi kana rigereria compound kana rigereria compound actually ntori gokwana mambo ya the first time na rigereria compound na na sketch na rikerege ntobona kebwente cover by one night mambo ya nairana na motaidiz a compound ya gebwente korokana kana mwara kiri na motainota ke biteria byon bibikoru na birega kaga teibo na ebangete okay na inchibona na moire yana na inchina more na moigwe se birengera bya ibiri nkiate ta korero anyege ko ba post bokemen tu kiamen onyege ko be na mo advice gente nke bwente ko koruga ntumaite egase ya landscaping ibintu ne binge ko ganya ntumaita mauga naga ne chi pots nchiganire aibuno moncherere ya landscaping nga yogo chakwa ruse ibintu byo gutumika se landscaping amoga mange there's a friend of mine mango chinagora amoga mange nimbwate lakini chibara chimbwate nchiri ninge mwana ona amoga mange nkwenda narigere chi species chiri chingia na rusia abantu bakuonia amogoka na recho clans chia I want to give them the best ni kerekende ase chi clients ya utataba gwachire mwagandire igoro yeri igori kerekende moikase akomoroseri genta gotelinana ketali kerekinate gose akero koligereria arusi bicha se online
nayo ndo moroseri akane na kiugo chwakore igasinga bnezi. Actually gento une kyo kyanya ko ngapene muntu tayo nanya korega si ate tinda mo korera gasingia I guess ni levi ntongo kora levi ntonde show up nande sana buna mbi around the guy so it's a new thing chief lap sinkorosi bantomba bwati ona kelena request kechiru yebi ntongo bwente ko beke compound I always do my best ona yeye ntongo client tayo nyago complain ekina kiage renko nyora chiga sema tukamange sana yega siendo kama and the new things nare ya mutarira na maiga kego ekero gwacha giteko karaboni gasiga ya landscaping na kinonye ni society ye irete kerengeri kya cyogo chako ubuncherera buno boiga society ana kwanza abantu banka gaiga around baga chiko sana barigeri almost kera it ko bunango nya kare bintevi na jo actually flapo tie chone tayo bwata around iga ora buna na kare tramoga manyina barabacha bacha boy winse gweta around eso muchito almost kero monto nasmegeta moga na kare tege ntogete ndetora wetirira gabu atura soso mutumo komoke igo to kwira na nsanga mange ndi mono sana mwancho muri kinga kigenda tagusanga nintwe emiyo morobere bwe sabali yo bonseria singa kitogenda takwimanya amange wetira John oyore omonchereria o landscaping ibona guti ochena e compound yawo yarorokana koba endonge kigima omwancho muri atura soso mutumo komoke igo to basa guska to basa konyegara to kwira na ntosange amange. Ndizi TV obwenso bw'omugusi nigo bono yakirundekerene nagokurengera chibiche chinkia naboigo chinkeno nukukigima nabogotonyora asoro gonkor bwogusi neji county chito etanaine buna county ya Kisii, Nyamira, Homa Bay, Bomet, Kisumu, Migori nechisemo chinde chinyinge nigo gotonyora asete kode ya Star Times channel 195 Go TV channel 824 na free to air decoders digital TV na smart TVs. Scania TV yao na boigo onchore ilio yao igo iko yenyore. Ndizi TV nigo turine kirenga ekigo korentera emerunge chinka kichonsi. Ndizi TV obwensu vuomogusi. Enyagitari ya World Fit Health Center iyigo toka imijumbu chokisi nigikorwa bokorori bwa conventional medicine, nutritional medicine na herbal medicine. We are professionals, tunabanyagitari tusomete enchira ya kawaida yo kurwalia marwaire tukuruka nga conventional medicine, nutritional medicine and herbal in Malaysia. So ekero montago chesinya gitari yeito ntutoko make sure nga tuapimiro murwire bya twakorera diagnosis boigo mbabwato bokorera bonde buna general consultation okorengwa as a laboratory nutrition services, nutritional assessment, weight management, sports nutrition, natural and organic eating, plant-based nutrition no bondo bonke. So na kito kero montachi robisi ito toko make sure nga tuamua device nutritionally nga kia kuirena nga kia guitanga kuruko soko nyora marwe ito gutumia amarioga kawaida ito gutatu na conventional medicine tuatumia mariogo akurua sendagira munabono vitamins ama fatty acids na ndito mwenye gutumia amarioga akurukunga herbal medicine no tole enyomba ya Uhuru Plaza Gabo Songo goroba ya gatatu erumu 307A and then tubwate branch mu Eldoret enyumba ya Kogo Plaza first floor room 2 and then tubwate branch ndumuchi Okaratina opposite Absa Bank. World Fit Health Center. We are different, best because we have knowledge on how to treat using both ways. Ndizi TV. Obwansu bw'omugusi.
Bono sana mwanche muri wita Kisii and Ndizi TV nende ngo kualigania asensemo ya kabere ndeto sange ase obwamo imeyumurubile obwe Esabari iyo boncherya kolende inyara sensemo shiche mitandao asensemo ya Facebook na bakotonyora witra Ndizi TV News Digital nabiga sensemo ya YouTube na bakotonyora witra Ndizi TV News asensemo ya website na bakotonyora witra www.ndizitv.or.ke kondo mwanchi muri ni otogendete gusanga nere John oyogendete gotosemea iguru yobonchereria bwa landscaping buno bwenete gochena compound yabo yanyara kobage kororokana engi ya korende John umwanchi muri na tete kumanyanga ase orogongo rwa gusiga iganga kyogo deal ne competition ase gusiga iga competition ya landscaping teri goromona abantu baka landscaping bali bange banafunzi mbanje tiwo chafu so abana bakwenda basomera landscaping nabake sana na maybe bali basomera landscaping mbali tiwo chibanye kora go chimoto bora e competition ya landscaping irense sana serigo ekero kuligereria gaiga sorgongo rwa Gusii abantu mbagokerete bali babiri bakuligereria landscaping ande batwalira obumanyigoro ya landscaping ngogokera bali gasiyiga abari twakoreire gas so far nko gokera bari gas sana abono chi customer chiago kwabiri koko chinyora ngakyo kokora wachikera customer kera korangeri usually ukwa tori kopashwa busengo cyari go kwe gas lakini kirase lazima uitome wana unkori gichi means cyane ngikora to kwane either to igwana nento igwana na mbaka ngikora wana chi means cyo wikora ninchenkori kerkende amauga na kyo okoyanyora kero kwa kali golirio korosi gose igyo korosi compound ogwa kali goli bakali amauga gosenero kugora amauga koletera kwa rosi keren korika nkobe kali goli ya keregento nyana moga chi flower pots kilegento buna kebwenta gokoruka kumatsi kuna stone pitching kama kuna pots kila kitu namulikira ligo ligabo ono usually clients yabange tokwenda twagorana barabwa mogayi ochore kali lyatagete ochore kali lyekomogo kila kindi namu advice ya rarasi ni kwasiketa sigete toirara kero kende abantu tebe landscaping kero gosimeka mauga gwachire kwa rose iri umonte compound kwa mo level isiri ndo mosimekira mauga ali aome egekeke aomire ngochore kwa replace usually mauga onyegasimekire bujana nda mauga karama atakwo months wana egento usually ngo advice clients chiane no gosiarira mache na kunyarinda buya wana kyoko nyinyoro usually kera nakorera mu nte gasi nko mu advice na kora maintenance bakero bunyansi bwa beira mauga bwatire omaya kogendera korugabo ego totebe asisabu yogo simeka na ko levelize ngwa ko lesabu kando bamanya kokora ne ya maintenance kando kero kendo muntu nakorangiri uli already osimekire okorangiria omokore maintenance yoga actually mbara bandangiri nabakora maintenance nabamentra moga makeigo bado ne yunga karatore asensemo yawe kero kurigereria kibe kiri gutumika kugura mauga gose gutumika kugura bintu binde biri bigane iri ase landscaping ango chere kwanyora asensemo yaga faida nkonyorande kero nyora tega simet kero kurika quotation mbakobeke faida yawe na yororonke to kurika quotation yo kora moga okora keregento chibes chons piere ororo ono mbakorike quotation at least na yatigara ora korere kende ndume tega sia landscaping ne bwa tega sia nkongu sana akero kendo ndinaro rogo kubwatesi nimbwata abantu angeteniga ngokore gas na barabu jo after some few days coming intete ngore company yami bona igabantu mbare ngokore gas na barabu almost 10 people nayo kwa baira maigelio gose bachite ba maite gas actually nche na baigeri mbachite bachite batamete na baigeri sa imba mete gas kero kuligerio bonchorero boiga bwa landscaping abantu kuligereria babere bagukorangeria se gas obakorere gas iga nabantu bali bamenyete totebe iskoye county ya Kisii gosemba libare within okay na koreira abantu bamenyete iskoye ya Kenya abange mono kubwa abantu bamenyete ime ya Kenya ya abange kero kende ngiye kugera kororanga asorogongo rwa Gusii gasiga ya landscaping tebu atibo manyimono
I think next exposure abantu baito batabwatie rengi ya mono bona kiokonyorera abantu bali bachire isko ya Gusii mono na bakonye gasi mono okora maybe achira asegetoro regasi ekori rengi ya ori yo monto ramo kore gasi bune you exposure yo ne rekogera mono ndometa se ebiashara binde bionsi competition ne yenge nchometekero bwate your competitor ngoligererio lena na ki skills kichiri chia mentire na ayo mente aya sensemo yago tubwati competitors banga sorgongo rwa Gusii nga yugo changugo choko commenta egasi yago kwa menta skills chiao ase Gusii okay omonto meto kala landscaping umanyekane tenera kene mburembe lakini skills chane chinyinge usually ingo some online ebinto new jua abantu bakora landscaping byaga igarondi bakora the normal things ono gotakobo manyiboro bonge mono bakora restaurant or experience kende ketayonkaga iyo ebono nkorigereri mutanda umono na rebinto bigo korwe binyaga days goes by kera lituko na nchana korobo nchore bwana ngoba ku kwenere igoro ya stone pitching akerukende amagena ndonsi ugo chukuyimo kwa nyara kupago ko yabange style getega gusene kiensema yago gochiwapara stone pitching actually kereo koru teri magena ndonsi baka na magena aero setibu ya kai bange tara nyare ko bangika narikera abangiro atware lebeyem ibona toko ira magena ndonsi akore stone pitching akerukende ngayayo gochiensema yago kwenyorera magena yukuru amagena naro amange ni metasa guchagoro ara kwanza soneka igaro ndinkoni gwara mange sana amagena naro konyora ara moro rugwatika na namanga ibangite boneko bayizi konyabanga abonekero gwachire kugora mbara ubakugwatira gusena yo gochagwa tayo munyene kwaga ni shape kiryoga ni kine size kiryoga ni metkero kugora magena yiga okonyora ali size chinke na ndo konyora ibangitaro ka atire bagwata mbara bagwata ono nchengo chanagora nachora alintete bambikire gari enda koregas ekero korengani oboncherero bwiga bwa landscaping asoro gongorwa Gusii ne chinseme chichinde na kyokuburigereria Gusii bado insetorake jubuna nate bali tangania abantu baita bange exposure babwatire nke sana mbara rabinte bigamono maybe abantu ba korira kyake bali bamenyete town na ndeteri baraba koraju abantu bange bamenyete town ga buteri nkaso maybe ago che compound ya rostiri ogora waso wanza komenya lakini inse korigereria abantu baita banyene bali bamenye toro ga no bayiboretu mbakora tigasi jumba bwati exposure style ekero korigereria buna boncherera bonde bwensi emechando ne menga abantu bagwetera abuno moncherera o landscaping mechando kili ogo chigwetera emechande metangani bantu baito buna exposure buneta yenyinge bona edimandi gasi yokonyora teyo nyinge mona bosekera na iro monte quotation ye gasi yane asera akora maybe chibese chinyingi lakini nse wake sabu yokora flower pots ground decorations kokore gasi bunebwenete ichina chibese chibwente gokora lakini jo monta akora rera chibese chinyingi agotebe ya inche chibese ambwate maybe 5000 10,000 kwa motayi 5000 chicken tora chira akora maybe no collaborate ground yoka na usimeka maoga makego inere challenge yana na sana ngiora teya abantu bali obwate obochayi mete bakoranga egasi enchafu abantu babonete bakanu chibese chinge ngiora abateyi bali bakuriyerio bonchererio obuiga bwa landscaping bana bali botaisenia se ebinyoro again tona abatebe abantu baito gasi ende yons ne gas nande nche egasi ya landscaping yasenche ne gasi engi ya mon nande na advice bali bago soma banyesomere bali gereri white collar jobs na chibataete egasi igangwa kanere buya back zepti tigatoros chikombound chito chibe clean and green abantu bago totalira bateba emechimbuye Kemona sana umanchimuli obuno igwete jonta gototenga tigatoro sichi compound cheito chibe green and clean kutimia kabisa abono jonto gochigokolera abuna omonchereria o landscaping ama tukabosio nga yoga nityo chigoika
matukabo sibuna gocha una nago tebi some few days coming a month ntetengi gore company ya landscaping ona liokero kogana okwa approach organization bose school bose county ekoba so easy go contract jo you have a company ngwata tebi ngase na rogo chikoya buna maoga buna magena kero kendo bwate chi customer specific yogo chikoye binte bikorororo chi customer mbwate ba already bona anytime nanyo aljega sinkwenda tunoya moga lyoka busama gena nkonyiryoka semingo moncheri lyo koligere tisco gali mbuya kiborororo ekero kwenda koye bintu korwa a customer specific again take tangani kero ogo create trust getese customer nyondiri maybe ko irwegas ne client yate tomo korregas ya chako echibesa sama tukogete na wakwendo ye bintu echoko regas kero gwa korire gwa kaniro manya okarakyo manya ko mwakana juamete mbako mwakana jumwaka regas ne rasama tukamange bona get trust ye ko ba created kero ko korregas no monto yo mulyo kalioka ekoberia kero kindi kwanya kokorera omonte gasi muigwane chibesa getochi omokorere gasi ebengi ya zaidi ya mente chibesa igoro actually njanya wape neri okay mpaka igo ya penalty kera na kori tegasi to endogo recha etwanyo ntegasi kwa korere nengiya tiga ikorigerie client yonde metekero monta korigerie client ne ya maana mona kobwa engo commentary bia bana sada sogo sanga na into kera kende kurwase family ino wase kurwase kenyoro ke ino mbaroro mwabeire kogosira gose kogosomya bantaba egasiye gose obuya bwa landscaping imboro byobo mona bali to karana barabwe gasi buna to konya karana barabwe gasiga na barunkwenda bali bakarobo ncharari esibakoro bona true that abantu konya go change bali naba bali around ya compound na korre gasi na bali bakorre gasi ne karoingia bakarorobo nchere bane kiyagere biro bito byatunyorire nabo kuro boseme bwabo muri gocheso monchereria osoli bwate okoganya kogochaka oboncherere obuga bwa landscaping oinde bwensi otete gokora landscaping toko sans landscaping tore cheap and affordable toegasi tokore gasi compound ya gave clean and green mbiyemana sana so sangana inte asante sana mbiyemana sana mwanchu muligire kwa bere ko sangana inte ko toga chagete omorobele gatobiri to gusanga no mwanchurere ya John yo gokora ubonchire bwa landscaping kulende inyora sinsemo chichi mitandao asensema ya Facebook na bagotonyara gwetera Ndizi TV News Digital na bwiga sensema ya YouTube na bagotonyara gwetera Ndizi TV News asensema ya website na bagotonyara gwetera www.ndizitv.or.ke Eretarene Frida Kerubo kukuganiria obuligiririo byagoika weekend na rotomera no moncherero ndeto sange amange gwetera obonchereria abwaye